Christian Pardede dana nama rumur 10 sada tahun marujungolu hinorhon api nama Nurbu Jabuna di hari Sabtu Manogot tanggal 22 bulan 5 Nasalpu di desa Ujung Batu Sada Kecamatan Sosa Padang Lawas. Marhite atorangan di polisi manogoti nunga jumolo lao among natu porlak ia inongna lao pataru ibotona lao ti sikola. Hati hai tadi masih Kristia dohot anggina nama rumur 5 tahun di Jabui. Salelengom martihas do si Kristian adorang sia tubuh jala manogoti di papodom natoras do ibana di podoman alai langsung mermeam-meam api do ibana do loting laos imadalan nama tutung gobar na dipakena di podomani. Mamereng hahana na gulut api na sumar marlojong do anggina nama rumur 5 tahun tu jabuni si solhot na paboahon nama tutung jabuna. Alai dang boy bede itu api na torop api na sumar nama Nurbu Jabui laos disido marujungolu si Kristian aladang tarbahen ni halak lau mangurupi ibana. Jadi akibat daripada kebakaran di rumah mengakibatkan satu orang anak yang berusia 11 tahun meninggal dunia akibat terbakar. Misi Christian Pardede. Christian Pardede ini berusia 11 tahun sudah mengalami cacat sejak lahir. Di pasat polisi mabake nidak dana kitu keluarga jala laos sadari ido disuan tu udean dihutai. Sian Padang Lawas, Toba TV Mabari Tahun.